Kenapa kita doakan beliau? Bagaimana untuk kita? Pertanyaan itu Nabi kita menjelaskan dengan sabda beliau, "Ma min muslimin yad'u li akhihi bi zahril ghaibi illa qala al-malaku walaka bimithli." Apabila kita mendoakan orang lain untuk dapat kebaikan, maka malaikat pun berkata, untukmu juga seperti yang kamu pintakan terhadap orang lain. Semoga kedatangan beliau di daerah Amuntai, khususnya di Kota Raden, khususnya di daerah kita, dapat menjadi magnet untuk menarik keberkahan dalam kehidupan. Amin ya mujibas sailin. Kita mintakan dengan penuh kehormatan kepada Ayahanda untuk menyampaikan wasiat-wasiat agama. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru, para imam, pengurus langgar, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda dalam sebuah hadisnya, Irtanim khamsan qabla khamsin. Gunakan 5 macam kesempatan untuk sebanyak-banyaknya berbuat taat kepada Allah sebelum datang 5 macam penghalangnya. Karena hikmah daripada kita membaca kembali cerita tentang perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Apa yang ditemui Nabi, apa yang diperlihatkan kepada Nabi, pelajaran untuk kita. Setiap perbuatan ada balasannya. In khairan fa khairun, in syarran fa syarrun. Jika baik perbuatan, maka balasannya baik. Jika tidak, maka balasannya pun tidak. Itulah gambaran yang diperlihatkan kepada Rasulullah. Maka itu kata Nabi, gunakan 5 macam kesempatan sebelum datang 5 macam penghalangnya. Yang pertama, syababaka qabla haramika. Gunakan masa muda sebelum datang masa tua.
Setiap kita ni nang dipanjangkan Allah umur pasti menghadapi masa tua. Itu kada boleh kada. Penyakit yang kada kawa diobati penyakit tuha. Kamana aja kita berobat tetap tuha. Walaupun berangkat ke Melaka di Malaysia, cari dokter nang terkenal beimpus 6 bulan, boleh ke amuntai makin tuha. Itu kada kawa diobati ngin. Maka apabila kita sudah tuha, Allah mengisyarat di dalam Al-Quran, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Kata Allah, barang siapa yang kami panjangkan umurnya, sedikit demi sedikit kami kembalikan kepada asal kejadiannya. Kita waktu lahir mata kada melihat. Kita lagi baru lahir tu kada itih kada mata. Kaina mun sudah tuha mulai kada itih. Takumpul anak cucu kada denang pinandunya. Janang cucu ne pinandu lapian ne. Siapa sidin? Ni cucu nang di kandangan ni ai. Sidin. Ditakuninya pulang alinang cucu seikong. Amun nang ini pang ni pinandu aja. Kada aku sidin. Ni ai cucu nang diamuntai. Sidin. Ada cucu nang agak wangal seikong. Ambilakannya duit nang habang 100 tuh. Ni je amun ngini pinandu lah pian. Janang nini amun ngintu aku pinandu aja sidin. Untung masih pinandu di duit. Kalau kada pinandu di duit parak banget sudah tak. Kita lagi kekanak, telinga kada pati mendengar. Kena mun sudah tuha mulai taguh pulang, kuhulingang, kada pati mendengar pulang. Ada di situ orang umur 96 dah. Aku ja alhamdulillah pendengaran masih tetap, mata masih tetap. Jadi aku takut nih. Di mana kelahiran? Hah? Apanya? Masih ada kawa kita. Sudah tuha sah deh. Pendengaran tu berubah. Orang kahulu inya kehilir. Janang cucu makan kene kada aja. Kan kada menyambung. Orang boi makannya dikira boi guringan. Makanya kalau kita tulik nih ngalih pada orang bungol gini aja juga. Di kampung kami itu ada orang bisi kalutok. Di lain kada bisi. Sombong banget. Apabila lalu di kampung kami itu digasnya. Jadi gelombang ini menyiram jalan. Maka jalan kan tanah. Jadi licin. Ada nanti hantak. Sarik sidin. Bungol banget di sidin bisi kalutok. Maulah orang susah berjalan. Janang seikong wani bercakap di belakangnya. Coba tarik di hadapannya. Ayuh aja sidin kena aku madangnya lalu. Begitunya lalu kan. Jadi janang sidin. Bungol kah? Terima kasih ya. Mungkin pendengarannya singgah kah kayak itu. Waduh menakut. Bungol kah juga. Ini kan kelotoknya berbunyi. Jadi kada mendengar. Dikira nyuruh singgah. Pada orang bungol kah juga. Itu kita. Makanya gunakan pendengaran. Mumpung mendengar. Dengan ilmu. Dengan ayat-ayat Al-Quran. Kita baru lahir. Kita bekamih ditilam. Kaina mun tuha tak kamih ditilam pulang. Tu kada kau dihindar tu. Amun kekanak tak kamih ditilam. Kada sehari kawitan. Diangkat sidin, dimandii, dipupuri, ditimang. Si intai. Pada intai nang apanya? Amun nang bekamih ditilam pintar di mana? Disayangi oleh kawitan. Kaina mun kawitan tuha tak kamih ditilam kayak apa anaknya yo. Marangut minantu gin marangut
pada hendak orang maai jamun bakami itu dirasa-rasa maai. Coba lihat pian nab babu jengkol aja mun kawitan diumpani jengkol. Umpani itek nang mahal lo kada nang babu jengkol kada. Kan tak sia-sia kalau kita lagi ke kanak berjalan bekisot. Kena mun tuha apa bekisot juga. Ulun ada meilangi orang garing tak imbai laki bini nang laki umur 76 tahun yang bini 70-an tak imbai garing umar ramenya bekisot nang bini menghadapi kami bekisot nang laki beting kaung ada nah anak menyuteng jaku jangan marah sidin mirip anak kamber itu tuh kita kena muntuha kecuali hendak mati anom mau kada mau tak kita lagi ke kanak kada begigi kena muntuha mulai kada begigi cuman beda kalau ke kanak kada begigi berebut orang mencium amun tuha kada begigi siapa yang cium jangankan orang cucuk tahambur bukahan awas jenang cucuk mak lampir datang pulang kenapa karena kita lagi anom kada hendak beribadah maka di masa tua kada berakah. Tapi kalau lagi beribadah cucuk katujuan kita, anak katujuan mahargu kita, tuan guru tu berebut orang mahargu. Kenanya banyak beramal, orang banyak beramal di masa makin tuha makin dihurung orang. Pisang tu makin masak makin dihurung beri-beri. Belum masak ada dihurungnya, makin tuha makin dihurung. Anak bergiliran menjaga. Kalau kita ni beribadah itulah balasan Allah di dunia. Di akhirat belum, itu di dunia hanya. Tapi kalau kita kada beribadah, anak kada mengharung kita, itulah siksaan di dunia. Di akhirat parah lagi. Maka itu kita gunakan masa muda sebelum datang masa tuha. Karena kalau sudah tuha, mau kada mau lemah baikat. Gunakan masa sehat sebelum datang masa sakit. Apalagi hidup di akhir zaman, penyakit tumpang tindih. Kita ni belum tuha lagi, penyakit sudah tumpang tindih. Doktor bingung mau obati, nang mana si dini diobati? Obati reumatik kambuh asam urat, obati asam urat naik tinsi, obati tinsi kena jantung, obati jantung kena kolesterol, obati beimbai duitnya habis. Kada diobati mati kada ketahuan. Akhir zaman, memang akhir zaman ni berkah diambil Allah. Ada 4 nang lakas diambil Allah akhir zaman ni. Pertama berkah hidup diambil Allah. Di dalam kitab pengarang Nasa'ihud Diniyah. Kenapa berkah ni diambil Allah? Barangkali ujasidin karena orang banyak mengabaikan silaturahim. Sedikit saja salahnya berkelahian. Ading beading kada akor. Berbagi harta warisan benerai kada akor. Orang beheri berbagi harta warisan kada nambah kelahinya. Kenapa? Nang dibagi ke dede. Kawitan meninggal sadih banget. Dia meninggal kucing seperinduan. Oh jangan kakak ambillah kucing oma atau dengai. Ada aja aku ada kucing di rumah. Ada kepingin membawa ingin tu. Ada dapur harang sebuah warisan kawitan. Baikat dawai pulang. Bila diangkat dapurnya dah tinggal buritnya. Kada kawa dibawa juga. Makanya orang beheri aman. Ada mau berkelahi bagi harta warisan. Mengini harta warisan kebanyakan. Jadi anak kadang sawat betikai. Sehingga pintu beramal ditutup oleh Allah. Berkah diambil Allah. Nang kedua, kalau berkah sudah diambil Allah, maka sifat malu kena dikurangi pulang. Sehingga orang kada malu lagi. Kada akor sepadingan tu kada malu. Kada malu kada orang. Aturannya orang beheri kan sopan kita. Amun orang beheri anak tu, anak bibini dibuncing lelaki seminggu kadua ni keluar. Asa betukol dehi. Mun wahini mun kak anak kada ada nang membuncing sopan keluar. Napa ja kada laku-laku karena pelanggur kah? Mun wahini santai pakaian bibinian masya-Allah. Mun kita di daerah sini ya ai tarai di ulun kan nang semalam tuh lawas dele di Jakarta transitnya 6 jam. Oh ma pakaian bibinian naik
bagus pakai lelakian dia dan silawar handap paling tidak ingat hintohotnya ke bawah dada kecuali lelaki rakitan mana rakitannya ke atas saya sedikit jadi sekalinya nyor jaliwat di hadapanku ku itihi kada bersilawar ka orang ni jago bibini ku itihi dari batis begemat sampai ke hintohot belum ada lagi lipihan hujung silawar belum ada Joko di mana hujung silawar orang nih naik ke atas paling 2 jari lagi awan pelabuhan nanya kada lipihannya bilang di pelabuhan ujung silawar ini nang dilihat aduh Joko kabur mataku nih terliwat karab perhatikan silawar nang dipasang di burit patong tuh pinggangnya bukan sampai ke pinggang tersangkut di perbatasan di antara Amontai dengan Palangkaraya tersangkut di keluar duduk di hadapanku tajungat hujung silawar asli kelihatan keluar kelihatan di situ kampung keluar kelihatan aku di belakang hendak meitihi berdosa kada meitihi barangnya bagus isok belum tentu ada gitu aduh hai kabur mata aja kok ini hai sadih juga akhir zaman sifat malu kenapa karena berkah diambil Allah maka itu gunakan masa sihat penyakit datang kada diundang inya hilang kada mau cuman bertahan bisa aja amun datang penyakit tensi itu dihilang kada tapi apabila kita berpantang sihat kita apabila terlanggar pantangnya naik lagi tensi berarti kan kada hilang penyakit tuh kalau ini ada beingunan kolesterol kada hilang kada tak ada masih barangnya dalam tuh ada mau hilang kalau kita barit alhamdulillah tapi kalau makan hundang gala hari-hari bulik pulang apalagi makan di rumah seorang makin lakas naik kolesterolnya mau makan di rumah orang agak lambat sedikit karena kada ada pengeluaran pemasukan aja begitu makanya kada hilang dia kada hilang maka penyakit sebelum datang gunakan sihat sebelum datang sakit nang ketiga waghinaka qabla pakrika gunakan masa berduit sebelum datang masa pakir maka kita nang telanjur berduit nih jangan pemalar amun sudah pakir kita kada kuat apa-apa lagi kapan kita pakir kalau menghembuskan napas terakhir itu pakir tuh ada galang nang ada di tangan pacul orang cincin nang haloi di pacul orang nang kai tahi mata pacul orang baju kutang tahi lambuan pacul orang dia nang bawa kita lagi dia dibawa miskin kita mana hartana kita banggakan mana kada kau umpat bini nang setia mana kada umpatnya ke kuburan aja kada apalagi hendak umpat masuk ke kuburan kada bakal berarti kita miskin maka sudah terlanjur sugih itu ayo gunakan kesempatan sugih sebelum datang masa pakir makin royal kita untuk ibadah untuk agama makin royal Allah menambahkan maka itu kalau harta kita sumbangkan untuk kebaikan dia akan berkata kuntu panian pa'abqaitani saya ini mestinya uji harta hilang sia-sia tapi karena digunakan untuk kepentingan kebaikan maka nilaiku tetap di sisi Allah kuntu qalilan pakasartani dulu ulun ini nilai sedikit 1000 aja tapi karena 1000 ini masuk ke cilingan masjid maka banyak jadinya pahalanya bertabur kemana-mana bisa hagin arwah Uma bisa pahala hagin arwah Abah bisa hagin arwah nenek pada 1000 juga banyak bercabang-cabang tapi kalau duit 1000 kada diwakafkan kada kau bercabang bila dijulong ke umat kada kawakan nenek oh jadi dikucup sedikit seorang bisa ya mungkin dibagi-bagi kada kau dibagi di dunia ini kada kau dibagi duit 100.000 tetap 100 tapi kalau kita sumbangkan bisa berbagi-bagi amun duit 100 di dunia kalau dibagi berempat selawi juga dapatnya tapi kena disumbangkan bisa bertaburan seluruh kaum muslimin dan muslimat berapa banyak duit bebanyak jadinya bebanyak makanya
Semakin kita sugih, semakin kita royal untuk agama, semakin royal Allah membalasnya. Nang keempat, wahayataka qabla mautika. Gunakan masa hidup sebelum datang masa mati. Setiap kita ini pasti mati. Hidup ini ada dua nang pasti. Pertama, setiap hidup pasti ada rezekinya. Yang kedua, setiap hidup pasti mati. Dua ini kadang mau berkawan. Bila rezeki masih ada, mati belum. Ada depan orang mati makan. Ada. Apabila nya mati, rezeki habis. Bila rezeki ada, kada bakal mati. Rezeki dan mati ini barang pasti. Inya datang seorang. Inna rizqa la yatlubul abdu kama yatlubu ajaluhu. Sesungguhnya rezeki ini datang kepada hamba seperti datangnya ajal kepada kita. Bukan kita datangi ajal, kada. Ajal yang datang kepada kita. Amun kita yang datangi ajal, kita bisa milih. Caranya kawa memilih, ulun milih. Maka pian bedahulu, ulun bedudi. Atau dibalik, ulun bedudi, pian bedahulu. Terserah aja, milih mana ya. Pian bedahulu kah ulun bedudi atau ulun bedudi pian bedahulu, pilih dua tuh. Tapi kan kada kawa ajal nang datang, begitu pulang rezeki yang datang kepada kita, bukan kita yang mendatangi rezeki. Amun rezeki kita ada, amun kada rezeki kita kada apa aja. Rezeki itu ibarat bayangan. Amun ngintu bayangan kita, berlari kita di kapongnya. Tapi kalau bukan bayangan kita, berhimmat kita menyasah bayangan orang, kada bakal dapat. Amun hendak mencobakan kena esok. Hari panas, ada orang berjalan, ada hembayanya kapung ha. Jajak berjalan hilang pula. Kapung lelah mengejar bayangan orang. Lelah kita menghiri orang tu lelah. Dengki dengan rezeki yang ada pada orang, lelah hidup, lapah banget hidup. Amun menghiri, mendengki orang, lapah hidup. Karena itu bukan baik juga. Ada di sejarahnya. Orang bulik di orang aruh, bayangan tertinggal. Isok diantarakan orang. Nih, bayangan pian tertinggal tersangkut di pagar rumahku. Mana ada. Rezeki kada pernah tertinggal. Kemanapun kita. Cuman rezeki itu kita berusaha aja. Namun rezeki yang datang kepada kita. Amun hendak dapat buah sawit, tanam sawit. Tapi orang menanam sawit belum tentu dapat buah sawit. Sawit tuh buahnya tuh rezeki ngarannya, pohon usaha. Nah, amun rezekinya banyak, buah sawit tak kuliling. Amun rezekinya kada ada, buahnya bisa seberangan. Amun rezekinya kada ada sama sekali, tetanam sawit laki, kada berbuah. Kada mesti orang nanam sawit dapat buahnya. Tetanam nang laki kan kada berbuah. Kita mancing, mau unjun. Kami sana mau unjun. Kita mau unjun tuh usaha. Rezeki mana? Iwak nang di sungai itu rezeki kita. Tuh rezeki kita iwak nang di sungai. Unjun ni usaha. Amun nak dapat iwak di sungai, timbai unjun. Begitu ditembai unjun, kita pikir kira-kira unjun kan nang menyasahi iwak, iwak kan nang mengapungi unjun. Nah, bukan usaha yang mengapung rezeki, rezeki yang datang kepada usaha. Tapi kada menjamin ada rezeki kita, tergantung. Amun rezeki kita ikan haruan yang matok. Amun rezeki kita pepuyuk yang matok. Amun rezeki kita kada ada, tersangkut, sabut hanyut. Hayati dapat tayo no berhimat menarik sekali sabut antara 6 bulan gitu. Ada rezeki ngarannya. Kada kawa, mung kada rezeki kita kayak apa aja nang dihadapi kada temakan. Karena kada rezeki. Ulun dudukan di kantor aliyah nang tempat ulun mengajar di Al-Baqiyatus Shalihat pesantren. Ulun ambil gembong dah. Di tangan gembong dah. Tuh kada kisah orang ada ulun. Sekalinya datang guru tuha. Berdirian takajut lakas aku mandak gembong tu juga. Aku berikan ke piring. Bersalaman aku sidin. Duduk sidin. Sekali duduk bakas ku duduk tadi. Ambilakan banyu kada mungkin lah aku menarung kau tangan ke situ. Berenaya aku jaku mun rezeki ko selamat gambong ko nih. Mun kada rezeki kada selamat. Sakannya cap jak gambong tu juga. Nah ham jako
ujung menjepai handar. Tunang ngaran kada rezeki di tangan sudah, tinggal menyuap kada jadi. Han berarti kan rezeki yang datang kepada kita, bukan kita nang datangi rezeki. Ada alhamdulillah, kada ada kada apa-apa. Amun rezeki habis pasti kematian datang. Itu barang pasti. Maka setiap kita nih pasti mati. Karena kita nih ditakdirkan al-insan minat turab wa alat turab wa ilat turab. Kita manusia ditakdirkan Allah dijadikan dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah itu selalu berada di tempat nang rendah. Tanahnya kada mau begena di atas, kecuali tanah gunung. Apabila inya tanah di gunung, maka jangan harap banyu tegenang di situ. Di mana banyu nang selalu tegenang? Di tanah nang paling rendah. Mana tanah rendah? Lautan. Lautan itu tanahnya rendah, jauh di bawah hanya tetamu tanahnya. Maka laut kada pernah kekaringan banyu. Kita amun hendak kada kekaringan barakah, jangan hidup meninggi-ninggi. Jangan merasa hebat walaupun hebat, apalagi asli kada hebat. Nang hebatnya kada boleh. Karena hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Kenapa gulai nangka hebat? Rasanya karena ada kerja sama bumbu. Cakainya gulai nangka tu bumbunya kada ada, uyah aja kada nyaman yo. Maka nangka walaupun dipuji orang di mana-mana, nyaman gulai nangka, di mana-mana bilang enak gulai nangka, sadap gulai nangka, nyaman gulai nangka, tapi nangka kada boleh sombong. Kalau nangka merasa hebat sendiri, tersinggung bumbu berbahaya. Uja bumbu tersinggung, jangankan bumbu, garam aja tersinggung nah. Uyah aja syuting tersinggung. Uja garam, hai nangka, kalau kau merasa hebat sendiri, kami garam sungguh tersinggung. Maka mulai detik ini, mulai saat ini, kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka. Ayah payo menangka kada begaram. Mana nyaman gulai nangka kada begaram. Berarti hebatnya kita tidak terlepas kerjasama orang lain. Makanya kita nih kada boleh merasa hebat tiru tanah. Makanya ujar guru kami, nah nang kedua wa alat turab, kada sampai ke pangkal nih kesangkalan gini. Wa alat turab, dan kita setelah dijadikan dari tanah dipersilahkan hidup di permukaan tanah, berjalan di tanah, beludah ke tanah. Kada ada kalau kita beludah ke atas. Coba aja kita beludah ke atas, mau kada tabuli kedahi seorang. Kemudian baulah rumah di tanah, bakamih gen di tanah, walaupun di pohon nior bakamih, gugurnya ke tanah juga, sambil menyabit nior, sambil mendudus sawit, sambil memanen pinang, sakit parut behira sidin, ke tanah juga, ada sarik tanah. Anehnya behira bulan ini, sekali ke kabun bulan hadapan, lumbuk nang tumbuh. Di mana datang cabai nih? Lumbuk tumbuh. Ingatakan tuhuk, oh rupanya bulan semalam behira di sini, malam makan sambal, bijinya kada lanik, tak behira keluar bibit cabai, sepaket dengan pupuk, napa kada lamak pohon cabai itu. Buahnya labat, makanya kita bila ke kabun, tetamu pohon cabai banyak orangan, lamak, labat, perlu dipertanyakan. Itu mungkin hasil perjuangan sambil menabas kabun ke apakah tanah dihirai tapi cabai nang diberi. Itu namanya ujar Nabi, khairun nas ampa'uhum linnas. Sepaling baik kita manusia, orang nang selalu bermanfaat untuk orang lain. Setelah kita nih berada di tanah, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, imbaham. Pada akhirnya bulikan ke tanah pulang. Matian kita. Bulik ke tanah. Nah, apa nang kita persiapkan di tanah? Ujar Nabi, iza mata ibnu Adam. Dalam hadis lain, iza matal insan inqata'a amaluhu illa min salasin.
Apabila sudah wafat kita anak Bani Adam, maka terputus amalnya. Kada kau beramal sidin, kecuali nang 3 aja lagi. Nah, apa nang 3? Ini pang nang ada. Artinya sidin kada kau beramal. Bukan kada kau dikirimi kada. Kan bahasanya iza matabnu Adam inqata'a amaluhu. Apabila anak Bani Adam terputus oleh amalnya, artinya inya kada kau beramal. Tapi mun orang mengirimi kada apa-apa, inya kada kau begawi lagi. Tapi kiriman lain masalahnya. Nah, maka itu ada haulan. Haulan itu kiriman. Amun kiriman ini sepakat Imam nang 4 menyatakan sampai. Imam Malik mengatakan sampai. Imam Syafi'i mengatakan sampai tahlil yang kita baca hagin yang mait. Imam Ahmad bin Hambal mengatakan sampai. Imam Abu Hanifah mengatakan sampai. Mau kada caya? Ayo dulu mati. Kita kirimi Fatihah rame-rame. Amun kada sampai, cari ya ustaz nih. Jangan aku dicari, aku udah nak menamui. Mau asal kada percaya, mati dulu. Karena kami kirimi. Maka ada orang meninggal orang tuanya, anak ke sekolah keluar, rupanya paham lain. Begitu mati abahnya, kebiasaan tradisi di kampung itu sudah sepakat bila meninggal dunia seminggu bertahlilan. Sekali sudah meninggal, Pak Imam ambil mic. Ujisidin malam ini kita mengundang semuanya hadir ke rumah si duka untuk baca tahlil. Soalnya anaknya hanya boleh sekolah, Bang. Ambil mic juga. Tidak ada tahlilan mulai malam ini karena bacaan orang hidup kada sampai kepada orang mati. Doa tidak ada manfaat untuk orang mati. Ceramah sekalinya. Lalu diambil oleh kiai. Kata kiai, baiklah, karena anak si ahli waris kada mengizinkan kita tahlilan, maka doa kita kada sampai kepada si mayit. Maka saat ini marilah sama-sama kita berdoa. Mudah-mudahan abahnya yang baru dikubur disiksa selama-lamanya, diazab habis-habisan. Amin jurang. Oh lingang sidin. Pak Kiai kenapa doa kada baik? Oh Jasidin kan kada sampai juga. Ada masalah. Coba ambil kami. Kalau begitu mulai malam nih kita tahlilan. Orang nginto to kata kawan dia niki dalil. Pokoknya orang itu main akal aja. Bila kita kawalahan suruhnya mati dulu. Habis kisah. Kirimi Fatihah mau kadada. Cari apa aja ini kita, jangan aku dicari. Oleh aku berhadapan orang sudah mati. Nah, yang apa amal yang masih mengalir? Itu sudah amalnya. Pertama sedekatin jariyah, wakafnya berpahala, matinya dipakai orang mengalir, Ini kan amalnya. Amalnya kemarin waktu hidup. Makanya mengalir terus. Nang kedua, awaladin soleh, au ilmin yuntafau bihi, atau ilmu nang diambil. Mengaji Al-Quran bisa berpahala, diajarkannya nambah pahala, ajarkannya berpahala, sampai kita mati kiriman terus ila yaumil qiyamah. Nang terakhir, awaladin soleh yad'ulahu, atau bisi anak yang soleh. Anak itu kan amalnya. Anak disekolahannya, lalu berilmu, dididiknya adab, menjadi orang baik. Lalu setiapnya beramal, orang tua dapat kiriman pahala. Seakan-akan si mayit masih beramal. Kalau kada ada nang 3, menunggu kiriman orang. Sepakat sudah ulama nang 4 itu ada dalam kitab Petunjuk yang Indah. Yang terakhir, wa para raka qabla surlika. Kata Nabi, gunakan masa lapang sebelum sibuk. Sesibuk apapun kita di dunia ini masih kawa diwakilakan. Sibuk kita kada sawat bemasak kawanu karena sibungkos. Sibuk kita kada kawa bertetapas bisa diupahkan. Sibuk kada kawa ke kabun bisa diupahkan menabes. Nah apalagi sesibuk apapun masih bisa. Jadi mun alasan sibuk kada sembahyang kada kana dalilnya, kada kana karena kita belum sibuk. Karena masih bisa diwakilkan kesibukan kita. Tapi kalau sibuk menghadapi haru-hara kiamat, sibuk menghadapi haru-hara di alam kubur, sibuk menghadapi haru-hara di akhirat nanti, itu kada bisa diwakil-wakilkan. Maka itu ya Nabi gunakan masa hidup ini untuk beramal ibadah kepada Allah
agar kita ini selamat dunia dan selamat akhirat, husnul khatimah wassa'adah. Amin Allahumma amin. Kiranya ini yang dapat saya sampaikan. Terlebih 5 menit minta maaf, tadi setengah jam terlebih bici bang, banyak cakap. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ويحيينا على التقوى بلا محنة ولا بلوى بجاه المصطفى المختار ربي واجعلنا من الأخيار الله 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 ربي واجعلنا سألنا الله بارينا يبلغنا أمانينا ويذهب مننا الأكدار ربي واجعلنا من الأخيار الله يا الله. Engkaulah zat yang maha sempurna, maha perkasa, maha kuasa. Memohon kami ya Allah, panjangkan umur kami, sehatkan badan kami, luaskan rezeki kami, mudahkan urusan kami hadapi ya Allah ya Rabbal Alamin. Rabbi waj'alna minal wa min qutubil malal amtas Abi Bakrin akhadtul kas wa ma hatli bihil asrar Rabbi waj'alna minal akhyar Allah. Ya Allah, jauhkan daripada kami segala mara bahaya, jauhkan daripada kami segala fitnah dan ghibah juga penyakit. Engkaulah Tuhan kami yang maha perkasa ya Allah. Berkat Rasulullah, berkat aulia Allah ya Allah. Waj'alna minal akhyar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Untuk azan kah sudah? Azan kah sudah? Azan kah belum kah? Azan maghrib. Nas, bacakan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil, Allahumma 'allimna al-hikmata wa ta'wil al-Qur'an. Allahumma barik fina wa anshur minna waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma zidna ilman wa fiqhan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.